Bore da I chi a chroeso cynnes iawn i'n hoedfa ni bore yma. Naill nai os I chi yn bresennol yma yn y capel neu yn gwylio dros y we. Dyma cwpl o adnodau o epistol Judas. Eithir chwychwi anwylid gan eich adeiladu eich hunain ar eich sanctaidd iocaf ffydd a gweddio yn yr ysbryd glân. Ymgedwch yng nghariad Duw gan ddisgwyl tregaredd ein harglwydd Iesu Grist I fywyd tragwyddol. Let us pray. O llalluog a thragwyddol Dduw, yr wyt wedi dy ddatguddio dy hun yn dad, mab ac ysbryd glân, ac yr wyt yn byw ac yn teyrnasu yn undod perffaith cariad. Cadw ni'n ddiysgog yn y ffydd hon, fel yr adwaenwn di yn dy holl ffyrdd, a llawenhau am byth yn dy ogoniant tragwyddol. Ti o Dduw sy'n dri person yn awr ac yn oesoesoedd. Amen. So we turn to our hymn books, to hymn number 527, Emyn 5, 2, 7. Cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoddwen, cyn gosod hael na lloer na ser uwchben, fe drefnwyd ffordd ynghyngor tri yn un I achub gwael golledig euog ddyn. 5, 2, 7.
Ychydig adnodau o lyfr Deuteronomium, pennod 5. Some verses from Deuteronomy 5. Observe the Sabbath day to keep it holy, as the Lord your God commanded you. For 6 days you shall labor and do all your work. But the 7th day is a Sabbath to the Lord your God. On it you shall not do any work, you or your son or your daughter, or your male servant or your female servant, or your ox or your donkey, or any of your livestock, or the sojourner who is within your gates, that your male servant and your female servant may rest as well as you. You shall remember that you were a slave in the land of Egypt, and the Lord your God brought you out from there with a mighty hand and an outstretched arm. Therefore the Lord your God commanded you to keep the Sabbath day. And then we'll turn to page 1176 in the English Bibles for the New Testament reading. That's 2 Corinthians chapter 4, beginning at verse 5. What Paul talks about is treasures in jars of clay. Ac yn Beiblau Cymraeg ni, mae'r darlleniad hwn ar dudalen 198 o'r Testament Newydd. Ail Corinthiaid, pennod 4 yn dechrau yn adnod 5. Geiriau Paul, wrth gwrs. Nid yn pregethu ein hunain yr ydym, ond Iesu Grist yn arglwydd. A ninnau yn weision i chwi mwyn Iesu. Oherwydd y Duw a ddywedodd llywyrched goleuni o'r tywyllwch, a lewyrchodd yn ein calonnau, i roi i ni'r oleuni, goleuni'r gwybodaeth am ogoniant Duw yn wyneb Iesu Grist. Ond y mae'r trysor hwn gennym mewn llestri prydd, i ddangos mae eiddo Duw yw'r gallu traragorol, ac nid eiddo ni. Ym mhob peth yr ydym yn cael yn gorthrymu, ond nid yn llethu, yn bwrw i ansicrwydd, ond nid i anobaith, yn herlyd, ond nid yn gadael yn amddifad, yn taro i lawr, ond nid yn dynistrio. Ydym bob amser yn dwyn gyda ni yn ein corff farwolaeth yr arglwydd Iesu, mwyn i fywyd Iesu hefyd gael ei ddwyn i'r amlwg yn ein corff ni. Oherwydd yr ydym ni a ninnau'n fyw yn cael yn traddodi yn wastad i farwolaeth mwyn Iesu. I fywyd Iesu hefyd gael ei ddwyn i'r amlwg yn ein cnawd marwol ni. Felly y mae marwolaeth ar waith yno ni, a bywyd yno chwi. Gan bod gennym ni yr un ysbryd crediniol, yr ysgrifennir amdano yng ngeiriau'r ysgrythur credais, ac am hynny y llyferais.
Yr ydym ninnau hefyd yn credu, ac am hynny yn llefaru gan wybod y bydd i'r hwn a gyfododd yr arglwydd Iesu yn cyfodi ninnau hefyd gyda Iesu, a'n gosod ger i fron gyda chwi. Oherwydd erych mwyn chwi y mae'r cyfan. Fel y bo i ras Duw fynd ar gynnydd ymlith mwy a mwy o bobl ac amlhau'r diolch fwy gogoniant i Dduw. Am hynny nid ydym yn digaloni. Yn bod yn allanol, yn dadfeilio, yn fewnol fe'n hadnewyddur ddydd ar ôl dydd. Oherwydd y baich ysgafn o orthrymder sydd arno yn awr darparu yma i tu hwnt i bob mesur bwysau tragwyddol o ogoniant i ni. Dim ond i ni gadw'n golwg, nid ar y pethau a welir, ond ar y pethau na welir. Dros amser y mae'r pethau a welir, ond y mae'r pethau na welir yn dragwyddol. Gwyddom, os tynnu'r i lawr y babell ddeiarol hon yr ydym yn byw ynddi, fod gennym adeilad oddi wrth Dduw. Tŷ nid o waith llaw sydd yn dragywydd yn y nefoedd. A boed hi fendydd Duw orffwys ar y darllen o'i air ef. Amen. Gyfle i ni ganu to. Hymn number 243. Biwhad y waith o arglwydd mawr dros holl derfynau'r ddeiar lawr, drwy roi tywylliad nerthol iawn o'r ysbryd glân a'i ddwyfol ddawn. Biwhad y waith o arglwydd mawr yn calonnau ninne nawr, marwhau pob pechod cas a chynnydd i bob nefol ras. Emyn 2-4-3.
As we turn to our prayers, the words from the beginning of our prayers might be familiar to several of you because I'm going to use the general thanksgiving from the Book of Common Prayer, 1662. Gadewch i ni weddio gyda'n gilydd. Let us pray. Holl alluog Dduw, Dad Tregarog, ffynhonnell pob sancteiddrwydd a gras, diolchwn i ti am dy ddaioni ath gariad di derfyn tuag atom ni a'r greadigaeth gyfan. Diolchwn i ti am yn creu a'n cynnal, a'n hamgylchynu ath fendithion, ond oth holl roddion, diolchwn fwyaf am i ti yn dy gariad sydd ti hwnt i'n gallu i'w fynegu. Roi dy fab yn harglwydd Iesu Grist i adfer ac i achau dynolryw. Molwn y di, Dad, am y holl sianelau dy ras, ac am y gobaith o rannu dy ogoniant. Goleia ein calonnau a'n meddyliau, a dangos i ni fawredd dy gariad. Fel y byddwn yn ddidwyll yn ein diolchgarwch, nid yn unig a mawl ein gwefusau, ond gydag offrymiad ein bywydau, yn ymroddedig ac yn gyfiawn yn dy wasanaeth. And in our prayer to you, O Lord of all compassion and justice, we pray for all the peoples of the world and for the whole family of the Church. Ti o Dduw sydd ar waith yn dwyn yr holl greadigaeth i undod, gyda Christ yn ben. Adfer o Dduw y creiad o'i holl frynt ni, a boed i'r holl sydd yn deiar ni gael ei rannu yn deg, gyda holl bobloedd y byd. Ar ni'n gweddio dros deulu'r ddynoliaeth heddi, boed i gyfiawnder, ryddid a thangnefedd gael ei gorseddu y mywyd y gwledydd. Ar ni yn gweddio yn fwy arbennig dros rannau na'n yn byd ni, lle mae ryfel fel tasau fe yn teyrnasu, lle mae trais fel tasau fe yn cael y gwrau ar fywydau gwment o bobl. Mae yna llefydd yn y byd sy'n gyfarwydd â ni, i ni. Rydyn ni'n gwybod yn beth yw'r sefyllfa yn Wcrain ac yn Gaza ac Israel. Ond rydyn ni hefyd yn rhyw led ymwybodol am lu o lefydd eraill yn y byd, lle mae yna wmladd, lle mae yna drybini. Arglwydd pob tosturi a chyfiawnder, deled y deyrnas i bob ran o'n byd ni. Rydyn ni'n gweddio hefyd am yn gwlad yn hunain, dros Bryden, gen nifer ohono ni yn ystyried Cymru,
fel y gwlad y deithon ni, y wlad y deithon ni ohoni. Rydyn ni'n gweddio o Dduw y bydde modd i ni i gyd ar yr ynys hon, fyw mewn cytgord a chyfiawnder, ar i ni adeiladu gyda'n gilydd ddyfodol, bydde yn cydymffurfio gyda dy ewyllys di ar yn cyfer. We pray especially now in this general election season for all those who are standing as candidates, that they may engage fairly and honestly with the electorate. And we pray for us too, and the choices that we have to make on the 4th of July. Rydyn ni'n gweddio dros bawb sy'n dioddef. Dero ddewrder i bawb sy'n mewn poen. Bydd yn bresenoldeb byw i bawb sy'n unig. Diddana bawb sy'n wynebu angau. Dero wir lawenydd atgyfodiad dy fab i bawb sy'n timlo mewn trystwch. Cofleidia bawb sy'n timlo'n wrthodedig. Aro wroldeb dy deyrnas i bawb a wrthrymur. God our Father, we pray for your church. Renew your people in Eglwys, Gymraeg, Canol, Llundain, and in the churches of this community. Empower their witness, strengthen their service, renew their faith, and deepen their unity in Jesus Christ. We pray for our fellow Christians throughout the world, especially those who face persecution. Gwna ni'n bartneriad i'n gilydd yng ngwaith dy genhadaeth di, fel y gallwn hysbysu gweithredoedd ardderchog yr hwn a'n galwodd ni allan o dywyllwch i'w ryfeddol o leini ef. Derbyn ein gweddiau, ysgwelid i'n dda o Dduw yn tad, am i ni ofyn y cyfan yn enw Iesu yn ceidwad. Amen.
Good morning to you all. Bore da I bawb a chroeso. O bell ag agos, ac mae'n ddigon pell i'r rhai o'na chi o Patagonia, croeso cynnes i chi, a gobeithio ga'ch bob bendith o muno mewn efo ni yn y gwasanaeth y bore yma. Ond y croesaf mwyaf o mynd i parchedig Mr Aled Jones. Mae'n wneudog erbyn hyn yma yn Llundain yn Hampstead Gardens suburb Free Church. Ac mae'n le'n cael chi nôl yma ac ni'n gwerthfawrogi'n fawr ac yn edrych ymlaen i glywed eich neges. For those who are unfamiliar with parchedig Aled Jones, I thought I'd just Google him up. I know it was a stupid thing to do, but it was, he has certainly just had a fuller life as Aled Jones the singer has. But Reverend Jones is a native originally from Brynaman in Carmarthenshire. He was a student up here in UCL. He studied linguistics, then went back to Aberystwyth to study theology, and then came back to the School of Oriental Studies and African Studies to study African Christianity. He's been a minister in Wales. He is married to Pauline, and as you can hear from this morning, amazing celloist, but also Mererid, his daughter, and I think Wyndaf is here as well. So lovely to welcome you, and diolch am eich cyfraniad i'r oedfa bore yma. Peter, thank you for coming back to us. It's always a pleasure to have you back with us, and with Paul as well. Thank you both for accompanying us in this morning's service. It's a real treat to have you and bring a lovely contribution to the service. Reverend Aled Jones will be leading the 6 o'clock evening service here tonight. In the coming week, usual pattern of services. So on Wednesday at midday, there's a short service. But this Wednesday, it will be followed by our monthly organ recital. And I nearly missed this one, didn't I, Paul? So it will be, the organ recital this month will be given by Andrew Cusky. He is the assistant organist at Malvern Priory. He is also the managing director of Nicholson's & Co. And they were the organ builders that rebuilt and restored this organ in 2018. So do come along, and that's 1 o'clock on Wednesday the 19th, this coming Wednesday. Sil nesaf bydd yn gwneudog yn ôl gyda ni ac drefn arferol, so usual pattern of services in the coming week. The following Sunday, it will be flowering Sunday, or seal y blodau, or wyl y blodau, and it's a long tradition of decorating the church. It goes back to Lloyd George's days of decorating the church with flowers. So if you feel you can bring a bunch of flowers or a little posy of flowers in a vase, please do come, and we'll keep the old tradition going. So that will be at the 30th of June. Couple of other dates for the calendar. On the 26th of the 6th, that's 26th of June, 5:30, and the new date for the deacons meeting, so do please note that one. We're starting at 5:30 prompt because the West End Choir coming in later on. On the 29th of June at 4 p.m, we have got Canol with the Cor Llundain and Ysgol Gymraeg leading that concert. So that is on the 29th of June at 4 p.m. And finally, on the 8th of July, Canol the Gymdeithas, a piano gala given by Louise Guy from Cardiff. So lots to remember there. I have very sad news to you as a church, especially the King's Cross former members would remember Howell Thomas. He was a wonderful man, very wise, had a lovely sense of humour, and he certainly would be able to, he taught me a lot. And very sad news, he passed away end of this week, and ni'n cyd yn deimlo'n dwys a David ac Andrew, y ddau fab, a hefyd i teulu Andrew, bydd golli'n fawr, dwi'n siŵr, ond dyn a roiodd twr i Eglwys y Tabernacl.
Please do come downstairs after the service for a chat and a cup of tea. And then nawr, nawn nhw'n hamgylch i dderbyn eich rhoddion. Diolch. Diolch trwy'n galon i chi am y croeso yma i Eglwys Gymraeg Canol Llundain. Nawr, bod fi wedi pregethu yn y pwlpit yma ac yn yr adeilad, mae droion yn mestyn ôl dros 30 mlynedd erbyn hyn. Dyma'r tro cynta i fi arwen gwasanaeth o'r eglwys arbennig hon. Felly mae'n fraint cael bod yma yn eich plith chi i arwain y gwasanaeth. Diolch yn fawr fel sy'n Isus wedi cael i nodi i Paul wrth yr organ ac i'r triawd llunynol hefyd. Ni wedi dewis emyn sydd ddim yn eich llyfrau mynech chi, a gobeithio bod copi o hwn gyda phawb mawr dy ffyddlondeb, sef cyfieithiad o'r emyn ar yr ochr arall. Great is thy faithfulness, O God, my Father. Fi mynd i roi'r hawl i chi i ganu y naill fersiwn o'r emyn neu'r llall, ond y Gymraeg i fi mynd i ganu. Felly mawr dy ffyddlondeb fy niw yn dy nefoedd, triwd a ddewid bob amser i mi, cadarn dy air, dy drigaredd ni fetha, ddoi heddiw'r un a thragwyddol wyt ti, gyda'r cytganau pob tro, mawr dy ffyddlondeb.
Croeso cynnes i'r ymwelwyr o Batagonia, i'r archentwyr, bore yma hefyd. I know only too well from listening to a lecture given by a Spanish gentleman yesterday not to try to use Spanish during this sermon this morning. I think it would be too painful for everybody. Mae'r profiad dwys ac ysgytwol o angau a phrofedigaeth yn rhywbeth mae nifer wedi dewis i rannu yn gyhoeddus, neu lle drwy ysgrifennu llyfrau neu drwy ymddangos ar y teledu i drafod i profiadau. Enghraifft, Sharon Marie Jones nath ysgrifennu'r llyfr Galar a Fi yn sôn am ei phrofiad hi o golli ei mab ifanc. Gollws i mab Ned mewn damwen ffordd felly yn sydyn tu hwnt. Neu'r cantor Railand Teifi yn disgrifio'r fordaeth o Iwerddon i Gymru i fod wrth weli angau i dad, ac yn rannu a'i eiriau fe yw'r ein. Wedi bod ar y llong na gyment yn mynd nôl amlan rhwng Cymru ac Iwerddon, tua awr o'r porthladd, fe sylwes fod y golau yn fwy llachar na'r arfer dros y môr, a fe ges i'r timlad ofnadw fod hi'n rhy hwyr. Fe ges i dext oddi wrth Rosin fy ngwraig yn dweud wrthai am ffonio ar ôl cyrraedd y porthladd, ac o'n i'n gwybod bryd hynny i fod wedi mynd. I think of Joan Didion in her memoir, The Year of Magical Thinking, which recounts what she thought about during the year following her husband's sudden death. Her memoir is, in its own way, a kind of secular version of another description of grief, C.S. Lewis's A Grief Observed. But in Didion's case, most of her wrestling with grief and loss takes place outside the context of faith. The magical thinking in the book's title refers to the strange thoughts that Didion thought about in secret in those months following John's death, her husband John's death. Unable to accept the utter finality of death, Didion quietly believed that maybe somehow John would come back to her. Felly pan ath Joan Didion ati i gael gwared ar ddillad i diweddar gŵr, oedd hi yn methu yn gwrthod gael gwared i sgidiau, yn meddwl y bydde John i gŵr yn ddig tase fe'n dod nôl a ffindo bod i sgitiau fe wedi mynd. A mi nath Joan Didion ddweud yn y llyfr bod hi a'i gŵr yn methu credu'r cymal yng nghyredwr apostolion sy'n sôn am atgyfodiad y corff. Ond eto mae'n dweud, o'n i ddim yn credu yn atgyfodiad y corff, ond o'n i dal i gredu o dan yr amgylchiadau cywir y byddai John yn dod nôl. Didion's memoir shows, as well as the other
accounts of grief I discussed earlier. That death is one phenomenon that, try as we like with our hardest endeavors, death is not something which we can often wholly accept. But nevertheless, many people, even in the depths of grief, keep themselves from thinking about death whenever they can and rage against it when forced to confront it at all. We often become so disoriented when in death's grip that, like Joan Didion, we find our mind playing tricks on us, believing the outrageous in a vain attempt to find a way to let life continue in the way it once did before death robbed us of one we loved. Pan ddarllenes I o'r darlleniad na o Ail Corinthiaid 4, oedd e'n amlwg bod Paul yn sôn am yn byd ni yn fyd sydd yn llawn marwolaeth, sydd yn llawn tranc a dirfodaeth. Ond wrth edrych ar yr iaith mae Paul yn ei ddefnyddio, mae'n amlwg bod yr Efengil angen I ni gydnabod, bod yr Efengil o fywyd yn fywyd o ddiwrth marwolaeth. Mae adnod 6 cyn I Paul sôn am y trysor sydd gennym mewn llestri prif, mewn geiriau eraill, y cyrff brau a bregus hyn. Mae e'n dweud bod Duw wedi sôn am llywyrchu'r goleuni o'r tywyllwch. Ond eto, yng nghanol y goleuni hwnnw mae Duw yn ceisio I lywyrchu, mae'r tywyllwch dal I fod yn reality. Paul pivots in these verses from talking about hearts that are filled with a gloriously illuminating knowledge to saying that even so the message that we as Christians carry is one that we carry around in earthen vessels, in clay pots, in notoriously weak and crumbly containers. He then goes on to point out that being a bearer of the gospel in this world is a difficult prospect. He admits that he finds himself perplexed, hard-pressed, persecuted and often struck down. Mae Paul yn gweld yn anodd I ddeall siwt mae'r byd y mae goleuni Duw wedi llywyrchu mor gadarn I mewn iddo, yn gwrthod tro ar ôl tro I dderbyn golau Crist. Dyw'r byd ddim mor barod I dderbyn y goleuni a basenninnau fel Cristnogion yn disgwyl iddo wneud. A felly, rydyn ni'n cyrraedd adnod 10, sy'n medru ymddangos yn od, ond hefyd mae'n adnod hynod ysgytwol. Mae Paul yn honni
Yr ydym ni, bob amser, yn dwyn gyda ni yn ein corff farwolaeth yr arglwydd Iesu. Pam? Wel, mae Paul yn mynd mlaen i esbonio. Mwyn i fywyd Iesu hefyd gael ei ddwyn i'r amlwg yn ein corff ni. Rydyn ni'n cario marwolaeth Iesu yn bythu yn ein cyrff ni, yn dwyn i farwolaeth yn ein cyrff. Beth o bosib y medr ystyr hynny i fod? Wel, o ddilyn yr adnod blaenorol, adnod 9, lle mae Paul yn sôn am lu o bethau sy'n mynd o wyth yn ei fywyd, gan gynnwys gael ei erlyd, gael ei adael yn ymddifad, gael ei daro lawr. Mae'n bosib iawn bod yn awgrymu ta dyma'r unig llygydyn bach o obaith sydd da fe yn y cyfan hyn i gyd. Odi mae'r pethau gwael yma yn digwydd, ond beth sydd yn osgoi y pethau gwael hyn i adael Paul i dimlo i fod e'n gwmynt ar goll nad oes gobeith iddo? Wel, marwolaeth Iesu y mae e'n cario yn dwyn fel ffaith yn ei gorff ei hun. It's as though Paul is saying, because I carry Christ's death with me, the world cannot destroy me. You cannot kill me. Because I carry Jesus Christ's death around with me, you can knock me down, but not out. You can throw me into the deepest pit, but I will not feel abandoned. You can do your level worst to me, but I have a security that makes me rise above it all, because I already carry around with me the worst thing that has ever happened to anyone, the death of God's own Son. So the worst that you can do to me is still not as bad as what happened to Jesus. So long as I am identified with Christ's death, I will live, yes, even if I die. Mae'r alwad yma sydd ar Paul, yr alwedigaeth sydd arnom ni fel Cristnogion oedd i fewn yr un eglwys lân Gatholig ac apostolaidd. Dyw'r alwad honno ddim i fod yn un moethus, cyfforddus. Mae Paul yn gweud bod y dioddefaint yma fe'n ei rannu yn rannw'r pwynt. Mae fe'n rannw arwydd y neges sydd ganddo i'w rannu. Ond yn ein calonnau ni, yng nghalon y sawl, y mae gogoniant Duw Isus wedi disgleirio, y mae modd i ni weld yno taw Iesu sydd yn arglwydd hyd yn oed ar ein bywydau ni, a'r Iesu sydd yn rhoi bywyd i ni hyd yn oed yng nghanol marwolaeth a distriw y byd hwn. Now, I was told earlier that the baptistry
beneath us is perhaps not safe. And perhaps anybody who takes a dip in there might take a journey too far beneath. But what Paul is saying here in this passage is ultimately tied in with baptism. Because in baptism, we get identified with Jesus' death. We are buried with Christ in baptism. And the waters of baptism represent not just some tidy washing up of dirty souls. It's also waters where our sinful selves get drowned and new life emerges. Ac felly, gyda Christ a gyda ninnau, mae dwyn yn cyrff farwolaeth Iesu yn rhywbeth sydd yn agor llen i ni i fywyd yr atgyfodiad. Yn adnod 10, a Paul yn dweud hyn, bod cario ei farwolaeth Iesu yn agor porth yr atgyfodiad i ni. Ddo fues i a Gwyndaf draw fyna yn Leeds, a mewn un o'r darlithoedd glywo'n i ym Mhrifysgol Leeds yn y diwrnod agored, yw bod nhw yn dysgu ystadegau, statistics, i'r sawl sy'n moyn wneud cwrs mewn economeg, ond sydd heb wneud fel rhan o'i cwrs lefel A. Da o beth, achos dyn ni gyd ddim yn deall statistics. But I'm sure that you don't need to listen to more or less on Wednesday mornings on Radio 4 to understand that one statistic really doesn't change. Stubbornly fixed at 100%, and that's the ultimate rate of human mortality. At the end, we all die. But the hope that we have here is that despite that death, despite that stubborn statistic, the resurrection is true to those who follow Jesus. Mae'r Efengil yn gweddu yn berffaith i'r byd hwn. Yr Efengil hwn yw'r hyn mae'r byd yn ei angen yng nghanol anobaith. Mae'r Efengil hwn yn dweud fod yna obaith i bob un. Roedd John Didion, os cofiwch chi, yn meddwl bod atgyfodiad y corff yn syniad rhyfedd. She found it a strange idea. But to carry Jesus' death around with us means to believe in just such a miracle. It means that in that glorious day, our mortal bodies will be made like Jesus' glorious body. It means that the death we experience in this world, as well as those we encounter in loss and grief, that death does not have the last word. For God has shed the light of good news in our hearts, has shown us the resurrection truth. Mae'r byd yn medru ymddangos yn dywyll. Does nunlle medr yr un ohono ni ddianc mwyn ceisio osgoi breider bywyd a'r colledion rydyn ni wedi profi.
ond i bob un o'r llefydd hynny, mi fyddwn ni'n sicr o ddwyn marwolaeth yr arglwydd Iesu Grist ynom ni a gyda ni. Ac wrth i ni wneud hynny, mi fyddwn ni hefyd yn dwyn gyda ni fywyd ei atgyfodiad ef yn llawn gobaith goleuni. Just going to repeat one verse at the end. It's the first verse, actually, of 2 Corinthians 5. Gwyddom, os tynir i lawr y babell ddeiarol hon yr ydym yn byw ynddi, fod gennym adeilad oddi wrth ddiw, ti nad yw o waith llaw, sydd yn dragwyddol yn y nefoedd. Ac mwynau enw. Amen. $263 yw'r emyn olaf, 263 o agor fy llyged i weled dirgelwch dy arfaith a thair. Mae'n well i mi gyfraith dy enau na milodd o arian ac air. Y ddeiar an dan a'i thrysorau, ond geiriau fy niw fydd yr un. Y bywyd tragwyddol yw nabod fy mrynwr yn ddiw ac yn ddyn. 263.
Hariad yr arglwydd Iesu an y tyno at o'i hun. Gallu'r arglwydd Iesu an nertho yn ei wasanaeth. Llawenydd yr arglwydd Iesu a lanwo ein heneidiau. A bendith Duw, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fo arnom yn awr ac am byth. Amen.